Видза оланныд, «Ми тані олам» программа веськыд эфирын, и мый ме кӧсъя шуны. Аски Айму дорйысьяслӧн лун, и такӧд йитӧдын тайӧ программасӧ, дерт, тшӧктісны нуӧдны меным. Но и такӧд жӧ йитӧдын ме талун ас пӧлӧс татшӧм гӧстьясӧс кори. Миян студияын вӧвлӧм армияын служитысьяс Павел Симпелев, журналист. Сергей Туркин, актёр. Здравия, так сказать, желаем. Чолӧм. Вот, тэ, да, тэ бур сійӧ, мый тэ сразу образсӧ ас вылад кыскан и гӧгӧрвоан, мый да, ми сёрнитам армия йылысь, армейскӧй кывйӧн, и код тӧдас. Но ме кӧсъя армия йылысь сёрнитны не сідзи, кыдзи ми век сёрнитлам, да, чеканя шаг, бӧрым-бӧрым, вот, а сёрнитны олӧм йылысь. Олӧм йылысь, куш кодӧс ми сэні олім, да, сійӧ кык восӧ. Гӧгӧрвоана, вот ті мен висьталӧй ӧнісянь сразу. Кык во сійӧ, кык во воштӧм али кык во олӧм? Кор, наверно, босьтін армияӧ, сэки, гашкӧ, и думайтан, мый тайӧ кык восӧ сэсся тэ воштан. А кор армияысь локтан нин бӧр гортад, олыштан да, мыйкӧ тэнад юрад пуксяс, сэки гӧгӧрвоан, мый збыльысь тайӧ кык воыс весьшӧрӧ эз вош, сійӧ коланатор. Сергей, тадзи лыддян. А менам вӧлі сэтшӧм полковник, зэв бур сэтшӧм, мыйкӧ, но ми то быттьӧ ёртъяс олім сійӧ, ну, сэтшӧм бур морт, и сійӧ пыр шуис: «Серёга, в армию надо сходить, чтобы оттуда обратно вернуться». Вот кыдзи. Но и бӧрас сэсся и удж вылӧ медасигӧн, и уналаын первойя вопрос, кытчӧ он лок, юалӧны: армияын служитін, да? А кор висьталан, мый служитін, сэки уже дзик мӧд ногӧн. Дзик мӧд отношение, абсолютно. Так что та боксянь сійӧ тоже. Ага. Да. Но бур, телевизор видзӧдысьяслы вермасны жӧ миянкӧд юксьыны асланыс мӧвпъясӧн армия йылысь, гашкӧ, кодкӧ служитліс, гашкӧ, кутшӧмкӧ комментарийяс кӧсйӧ кольны. И такӧд йитӧдын ми экран вылын лӧсьӧдім нин QR-код, код пыр ті верманныд сканируйтны да пырны Юрганлӧн ВКонтакте лист бок вылӧ, либӧ WhatsApp пыр мӧдӧдны ассьыныд комментарийястӧ, юалӧмъястӧ, сэн номерыс эм жӧ. Но ми водзӧ сёрнитам. Сідзкӧ, но ме служитлі жӧ. Сразу шуа, кык во, весиг тэ даже кык во да ӧти тӧлысь. Но. Но, сэтшӧм ногӧн мен мойвиис. Видзӧдлы. Ми тэкӧд, Павел, служитлім советскӧй армияын. Да. Да. А тэ, Сергей, нин, Ме российскӧй армияын. Так, но. Миян и присягаыс ичӧтджык вӧлі. Ичӧтджык. Тіян жӧ татшӧм. Да. Миян татшӧм. Ага. Видзӧдлы, кӧн служитлін? А ме первой служиті Печора карын, ага, тані Комиын. Вот, 391-й ордена Боевого Красного Знамени, зенитно-ракетный полк, С-300. ПВО. ПВО, да, войска ПВО, радистӧн. Ага. Сэсся миянсьыным полксӧ сиптісны. Ну, сідз, наверно, ковмис. Ага. Вот. И сэсся служиті Самараын кык лун. Абу этша. Да. Да. И сэсся Тольяттиын уже мыйкӧ службаыс ме помалі. Тэ, Павел? А ме медводз вӧлі учебкаын Чебаркуль, Челябинская область. Ой, да? Мыйта коми мортсӧ тэ прӧйдитіс Чебаркуль. Да. Бӧрынас, гашкӧ, висьталана, кыдзи ми сыкӧд аслам землякъяскӧд аддзысьлі. Ага. Учебка бӧрти сэсся миянӧс ыстісны Германия, группа советских войск Германии, сэтӧні Магдебург дорын Альтенграбов. Магдебург, ог нин кут висьтавны, менам тӧдсаяс овлісны Магдебургын, так, сы вӧсна тайӧ карсӧ ме весиг тӧда. Да, и сійӧ, так, тӧдсаяс вӧлі немец, и сійӧ шуӧ: «Ой, тіян жӧ сэні этія солдатъяс служитӧны миян карын». Гашкӧ, как раз, гашкӧ, паныдасьлін, да. Гашкӧ, паныдасьлім, сы вӧсна мый Магдебургас ме гоз-мӧдысь вӧвлі, сы вӧсна мый очки колӧкӧ выпишитны, сійӧс вӧлі колӧ ветлыны Магдебургӧ. И тэд век очкитӧ вӧлі жугӧдӧны, да? Но очкиыс часто вӧлі. Медым часто вӧлі вед позис карас мунны. Ӧтчыд локтіс полкса начальник штаба, и мыйкӧ мекӧд зэв лӧсьыда сёрнитӧ, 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 ме думайта, мый сылы колӧ, мый сылы колӧ месянь. А сэсся миян вӧлі солдатъяс уджалӧны завод вылын, и мынтысисны заводыс линолеумӧн. Ага. И мед бӧрын сійӧ шуӧ: вот, ме пӧ тӧда, мый тіян линолеумыс эм, он пӧ сет метров 5, меным пӧ кухня вылӧ сійӧс колӧ вольсавны. Ме сійӧ йӧймӧс да. Вомді, сеті. Сэсся локтіс комбат, кывлӧма нин, гард. Ме пукала пызан сайын. Сійӧ менсьым юасьӧ: мыйла сетін? Сэсся кыдзи матыстчис, чужйис сэтӧн. Ме сійӧ пызан вомӧн чеччышті. Ог ас йылысь думайт, думайта, мед бара ӧчкӧ оз жугав. Кутшӧм тіян стрӧг порядокъяс вылын, да? Да. Сійӧ пӧ линолеумыс абу тэнад, сійӧ пӧ миян линолеумыс. Мыйла пӧ сеталан? Правильно. Урок жизни. Видзӧдлӧй. Честнӧя. Честнӧя. Тіян вӧлі позянлун не мунны армияас? Ну, код тӧдас, код тӧдас. Сэки ме эг и думайтлывлы, сэки яндзим вӧлі, он кӧ мун армияӧ. Ну да. Вӧлі миянӧс босьтлывлісны, кор ми велӧдчам. Вузысь, да, первой курс бӧрти. Менӧ босьтісны июнь помнас. Ага. Став сессия прӧйдитӧм бӧрти, муні гортӧ, сэтӧні воис сэсся телеграмма, вӧлі картупель мудъям 6 час рытын. Ага. Декан Евгений Александрович Игушев ыстӧма телеграмма. Явиться в военкомат 30 июня, отправка 8:00. Ага. Вокъяс сразу лавкаӧ котӧртлісны. Чукӧртлісны пызан? Да. Гортын пукалыштім. Сэсся сійӧ жӧ лунас вӧлі школаын выпускнӧй. Код юрӧн на ме муні выпускнӧй вылад, сэсся бӧрыннас вӧлі мыйкӧ армияӧ меным гижӧны. Прощайтчыны. Мыйкӧ думайтны, да, мый пӧ тайӧ Павелыскӧд лоӧма. И ставыскӧд кутлысьӧ, ставыскӧд бӧрдӧ. Йӧктӧ. А сэсся сэки комсомолецъяс зэв лӧсьыда ми олім Ыджыдвидзын. И шуӧны, тэнӧ пӧ комсомолецъяс ещӧ виччысьӧны. Сэтӧні на мыйкӧ керам, а водзасвылын сэсся ковмис чукӧртчыны, мунны, гудӧкӧн на колльӧдісны. Ой, это классика, да? Да. Ну, гудӧкӧн. Да, тэнӧ сідз жӧ? Нет, ме карсянь муні. Менам вообще, вот, ме сёрӧн муні, 23 арӧн. Ага. Ме пока велӧдчи, ме уже гӧтыра вӧлі, уже гӧтыра. Да. Тэ вӧлі нин гудӧкасьны кужан. Но мыйкӧ неуна ворсышті. Но не до этого, конечно, вӧлі. А локті аслам сиктӧ. А менам уже одноклассникъяс ставныс, коді уже война вылӧ сюрліс, коді мый, вот, и кодкӧ менсьым туй кузя муна Туркиын. Тэнӧ армияас, тэ мужик абу, армияас ветлан он, мися, муна, муна. Ага. И вот во мысти ме, да, и общественность тшӧктіс. Да, и во мысти ме муні армияӧ уже, всё как положено, кык во. Сэк водзджык ведь вӧлі мыйкӧ, это что-то полтора года мыйкӧ. Ну. А вот кодкӧ помнит ассьыныд командатӧ, кыдзи тэ, кутшӧм командаӧн мунін? Тьфу, ме сизим команда вежи, ме найӧс мунда помнит. Менам первой командаыс вӧлі Вологда стройбатӧ. Ага. Ладно. Ну, стройбат, стройбат, будем строить. Сэсся корӧны, а сэк вӧлі мыйкӧ та, ме помнитан он, полковник Рожицын, зам Насырова сійӧ вӧлі. Ну, ну, ну. Вот. Корӧны, так, команда меняется, сэсся бара кутшӧмкӧ Пятигорскӧй команда. Сэсся нӧшта кытчӧкӧ. Мися, господи, да отправитӧ уже гортӧ. Медбур командаыс гортӧ. Мун. Вот. Пӧшти ӧд гортас служитін, Печора, да. Ну, тэ ассьыд Изьваын. Да, 3 час поездӧн. Ага. А сэки бур вӧлі, бесплатнӧй по военнику поездӧ пуксин. Лэдзлісны кӧть гортад? Быд суббота шу, да? Но быд суббота эг, но мыйкӧ это как местному, как коми. Увольнениеяс вӧліны, кык лун кежлӧ сетлісны пыр. Медым кӧр яй ваян. Так кутшӧм кӧр яй, кӧр яйсӧ оз видзны да. И удитін гортӧдзыд волывлыны. А менӧ 3 час, и районӧдз час кык. Автобусӧн уже гортын. Командатӧ ассьыд помнитан? Ну, кутшӧм группасӧ кӧть, кодъяскӧд веськалін. Гожӧм шӧрын ми кӧ керим. Сэки командаас миян ставныс вӧліны студентъяс. Ага. Первой курс помалысьяс. Вот. Телеграмма сертиыс ме локті военкоматӧ, эг строитель культура керкаас, да? Ага. Вот. И сэтӧн меным военкоматас шуис: тіян пӧ ставныс мунісны, кӧсъян кӧ армияын служитны, ачыд сӧв автобус вылӧ да мун Княжпогостӧ. Ага. Он кӧ кӧсйы служитны, верман гортад мунны. И тэ мый бӧрйин? А яндзимӧд горт, юр яндзимлас горт, армияӧ босьтісны, а тэ бӧр локтан, быттьӧ ӧні и туй. Ну. А тэнӧ сэні кутлывлісны, бӧрдлывлісны, да, колльӧдісны. Нинӧм оз вежсьы, ме сідзжӧ, меным билетъяс сетісны, кӧсъян кӧ, мун. Вот тэныд билетъяс Княжпогостӧ. Вперёд. Муні, Княжпогостӧ локті, а менам сэтшӧм пакетик целлофановӧй. Сэні зубнӧй паста и зубнӧй щётка. А, ну, сэтчӧ там приёмнӧй пунктыс тай, вот сэтчӧ локтан, проверяйтӧны, прапорщик тай пакетсӧ восьтӧ. Это что? Я говорю, паста и щётка, личная гигиена. И всё? Я говорю, так в армии всё дадут. Пошёл вон. Миян это тоже вӧлі команда, 30 морт кымын сула, это, группаын вӧлім. Джынйыслӧн синяк, но сійӧ нормально, да. Ну, это кодкӧ гажа. Вот. Но ставныс вӧліны спортсменъяс. Почти ставныс вӧліны спортсменъяс, вот ми чуймӧдіс. И кор миянӧс нуисны поездӧн, миян вӧлі медся гажа, сійӧ коймӧд полкасьыс усьліс, кор миянӧс нуисны. И сылӧн фамилияыс вӧлі, тӧдан, кутшӧм? Кутшӧм? Суворов. Ну. Понятно. Вот. А тіян вӧліны землякъяс, кодъяскӧд ті служитінныд, ну, шуам, пантасьлісны? Чебаркульын миян сержантыс вӧлі, Княжпогостысь Иван Заверюха. И мӧд полкын служитліс Емдінысь Вася Полев. Вот сійӧ Вася. Коми. Коми. Вот Вася Полевыс мӧд полкын кӧть, но ми сыкӧд аддзысьлывлім, ми мӧдлаын, шуам, ветлыны чипок, ньӧбны йӧв, преник, вот йӧв да преник медся чӧскыд. А комиӧн сёрнитлін? Сыкӧд пыр комиӧн, сы вӧсна, гашкӧ, и аддзысьлывлім, медым комиӧн сёрнитны. Ага. А сэсся вот нёль тӧлысь учебкаас ми служитім октябрӧдз, и Иван Заверюха шуӧ, вайисны пӧ Комиысь команда, вай пӧ ветлам, может, гашкӧ, тӧдсаясӧс аддзылам. Ми мунім, а сэтӧні сувтӧдӧмаӧсь колонна, 120 морт, ме комиӧн и горза: «Кодкӧ Ыджыдвидзысь эм? Давай, кодкӧ Ыджыдвидзысь эм?» Ага. Некод оз шыась. Сійӧ абу жӧ аддзӧма, некод жӧ земляк. Но мунам пӧ ещӧ тайӧ столовӧйӧ нуӧны, кильчӧ вылас сувтам да, гашкӧ, код пыргас, ӧтикӧн пырӧны, да? Гашкӧ пӧ и аддзам кодӧскӧ. Вӧлӧмаӧсь кӧ куим морт на Ыджыдвидзысь. Ого. Только, конечно, кутчысьлыны удитім ӧдйӧник, на дорӧ стрӧгӧя на ещӧ матыстчӧны. А миян лычкаяс нин вӧлі, сержантъяс, нычка да. А тэ сержант жӧ вӧлін? Да. Так, тэ сержант вӧлін, тэ? Старший сержант. И ме сержант. Да. Да. Так что упор лёжа. Салаги. Ладно, не зря ме сійӧ йылысь юалі. А миян Сыктывкарсьыс ми вӧлім квайт морт. Ну, ӧти призыв ставным, вот, Димка Кармановский, Сашка Пелевин, Дениска Неронов, ме, Лёшка Балас, а код квайтӧдыс вӧлі, колӧ мыйкӧ эта фото вылысь видзӧдлыны. Ага. Вот, всё равно вспомнита. А сідз Комисьыс ми вӧлім 13 морт, ага, а остальные ставыс мыйкӧ эта, пермяки, солёные уши. О! Остальные ставыс пермякъяс, так нет, на... Гашкӧ, Средняя Азия. Коми-пермякъяс или рочьяс? Рочьяс, Пермсьыс, самӧй Пермсьыс. И вот на комияс эз мыйкӧ эта зэв ёна радейтны. Но миян призывыс вӧлі сэтшӧм, мый ми ставыс 20 во сайӧ уже. Арӧс. Да, да, да. И сэтӧн кык вок миян вӧліны, Димка Цыкунов, Пашка Цыкунов, хоккеистъяс, амбалъяс. Ну, ми сразу мыйкӧ эта как-то. Ну да, элита, элита, ме гӧгӧрвоа. Да, да, да. Ну, и артиллеристъяс ещӧ ставныс ыджыд тушаӧсь. Ми быттьӧ абу жӧ ичӧтик. Но стройӧ сувтӧдасны 120 морт. Ну так боги войны. Медся бӧръя радъясас, быттьӧ медся ичӧт, да. Боги войны, но долженӧсь лоны мыйкӧ. Ставныс зэв ёнӧсь. Ошйысьнытӧ дугдыштлӧй. Ӧні мен шуӧны, мый колӧ костӧд неуна кост вӧчны, медым лэдзны миянлысь реклама. Реклама канал вылын. Казьтышта, Эфирын программа «Ми тані олам». Веськыд эфирын и ті верманныд шыӧдчыны миян дорӧ асланыд комментарийясӧн, юалӧмъясӧн, миян экран вылын QR-код, кодӧс ті верманныд сканируйтны и петны миян «Юрганлӧн» ВКонтакте лист бокӧ. Либӧ мӧдӧдны ассьыныд юалӧмтӧ, комментарийтӧ WhatsApp пыр, телефоныс сідзжӧ экран вылын. Но а ми талун, сы вӧсна мый аски лоӧ Айму дорйысьлӧн лун, ми талун сёрнитам вӧвлӧм Айму дорйысьяскӧд, тайӧ Павел Симпелев, журналист, да Сергей Туркин, артист. Водзӧ ми кутім сёрнитны нин землякъяс йылысь. Менам землякъяс эз вӧвны збыльысь. Торйӧн комиӧн мед сёрнитісны, но збыль эз вӧвны, гаж бырліс. Ме уже вӧлі, ме ог тӧд, сэні главнӧй сэні ротаын, кӧть и сержант. Мыйла унджыксӧ миянӧс сетліны, да. И вот ӧти кадӧ ме сійӧ просто казьтыштны кӧсъя. Ме эськӧ шулі йӧзыслы, ме комиысь, ме коми морт и быдтор, ну, дерт, и найӧ видзӧдӧны, кӧть и ми шуам, аддзӧны, мый ме рочӧн бура сёрнита, ачым роч кӧть, да. Ӧти кадӧ друг менӧ корӧ дневальнӧй, дежурный по роте, да, ме локта, босьта трубка, и мекӧд сёрнитӧ морт, и ме акцент сертиыс гӧгӧрвои: дождался. Наш. Наш, да, да, да. И ме юала: тэ нӧ кысь? Сійӧ шуис: вот Койгорт районысь. Мися, кӧні? А вот менӧ вот локтіс частьӧ, коді орччӧн, орчча керкаяс. Мися, бегом ме дорӧ, татчӧ. Но и, в общем, сійӧ локтӧ. Том морт на, только на во джын служитӧма. А ме уже дед. И ме сыкӧд ӧтія сёрнитны кута, и дерт комиӧн, и татшӧм мен долыд, татшӧм мен бур, ме сы дыра эг сёрнит комиӧн. Сёрниті, мыйкӧ сёрниті, бергӧдчи, ме гӧгӧр солӧ став рота. Дежурный по части, абу рочьясыд, да. Ну, став, кодӧс мекӧд служитісны. Видзӧдӧны, синъяс паськалӧмаӧсь. А дежурный по части офицер шуӧ: «Саша, тэ нӧ мый, миянӧс предайтін али мый?» Мися, мыйла нӧ ме тіянӧс предайті? Американскӧй шпион. Да. Ми жӧ думайтім, тэ миян, а тэ абу. Мися, энлы, энлы, ме жӧ тіянлы шулі, ме, мися, коми морт да мый да. А ми чайтім, тэ роч, тэнӧ главнӧйӧн пуктім, мися, а мый вежсис? Ме кутшӧмӧн вӧлі, сэтшӧмӧн коли. И найӧ сэтшӧма чуймисны. Вот. Сы бӧрын ми сёрнитам земляккӧд, и матыстчасны вӧлі, кывзӧны, мися: «О, кутшӧм интересно. Вроде бы роч, а сёрнитӧ кутшӧмкӧ кыв вылын, да». И вӧлі ӧтія, налы зэв интереснӧ сійӧ. Ну, йӧзыс просто оз тӧдны, мый миян Россияын зэв уна быдсяма пӧтъяс. Ну, мыйкӧ та, ме история вот радейта, и Китайын ли Японияын вӧлӧма роч разведчик, но роч разведчикыс ачыс мыйкӧ Коми муысь. Ага. И сылы шуӧны, колӧ мыйкӧ та ним тэныд бӧрйыны. Думыштӧма да, а мне Коми. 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 Вот и всё. Нимӧн Коми. Да, интересно. А вӧліны тіян кутшӧмкӧ офицеръяс либӧ солдатъяс, кодъяскӧд служитін, кодъяс, ну, шуам, тешкодьӧсь, шуам, ас сертиыс? Код вылын анекдотъяс кодъяс вӧліны? Да, сэтшӧм офицеръясыс пыр тырмӧны. Кодкӧ вот видзӧдан, только по уставу. Да. Кыдзи менам взводнӧй вӧлі, ачыс только устав. Лучков, а ми сылы пуктім прозвище Чеснок. Сы вӧсна мый мортыс вӧлі лёк характера. А тіян, Паша? Ну, ме сэтшӧмсӧ ог и помнит. Миян ставыс и учебкаын ӧтик призыв вӧлі, и Германияын ӧти призыв вӧлі, да ставныс быттьӧ нормальнӧя мыйкӧ керисны. Хотя ӧтик майор вӧлі жӧ. Сійӧ Афганистанын вӧлі служитӧма. Вот. Мыйкӧ доймылӧма сэтӧн ещӧ. Юрыс. Да, может, юрыс, может, кыткӧ. Ну, контузия. Но локтас казармаӧ да. Позьӧ шуны или оз позь шуны? Веськыд эфир, ог вермы перемонтируйтны. Быдлаӧ няйт, быдлаӧ няйт, на камышке, на камышке. Но ёнджыка вӧлі шуас. Ага. Мать сорӧн. Да. Ну, мать сорӧн, сійӧ коркӧ плац вылын менӧ материтіс зэв ёна. Сы вӧсна мый... Но армия, кыдзи мадьтӧг армияын? Февраль. Оз кужны сёрнитны весиг, то есть оз артмы налӧн ӧтияс. Кыдзи шуӧны, солдат без мата, что часовой без автомата. Видзӧдлы, сейчас висьтала. Вот, февраль шӧр, да? Ага. Приказ петӧ март помын. Ага. Ме первойысь веськалі караула. Ага. Кык воӧн. Сэтӧн развод мунӧ и... Не пить, не есть, не курить. Юалӧ сійӧ, начальник штаба вӧлі да. Коді пӧ первойысь казармаын? Ме, меся. Я. Сійӧ Симпелев, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Эн врит, ду-ду-ду-ду-ду. Тӧлысь мысти гортад мунан, дембельӧн лоан, а первойысь караулӧ мӧдӧдчӧмыд. Ага. Ме и ланьті. Первойысь кӧ, мед первойысь. Озджык материтны. Ну, а миян мыйкӧ это вӧлі сэтшӧм майор Кичайкин, вот, ну, душа компании, конечно, миян вӧлі мыйкӧ это командир дивизиона, ну, миян сэтшӧм вӧрын сулалім, команднӧй пункт, сійӧ миян вӧлі командир. И сійӧ мыйкӧ это, ми Печораыс на. Мӧдӧдчам, это, увольнительнӧй. Цыкуновъяс на, печорскӧй ребята, ме и, ну, и Димка Кармановский, нёльӧн. «Ребята, чё вы там по городу шастать будете? Приходите ко мне в гости. У меня посидим там 2 дня, нормально футбол посмотрим». Ага. Шуа, ладно, товарищ майор, чё, придём. Но мый колӧ босьтім, там тортик, пирожное, конфетки. Ну, ті гӧгӧрвоанныд, да. Вот, кык лун сы дорын. Футбол видзӧдінныд? Футбол видзӧдім, да. Лыддьысинныд? Ой, болейтім за наших. Устав велӧдінныд, наверное. Понедельникӧн асывнас развод. Кичайкин нуӧдӧ разводсӧ. Так, а миян нывбабаяс на служитісны, сійӧ найӧс мӧдӧдіс мыйкӧ это, идите по рабочим местам, мне с мужиками надо поговорить. Но сылӧн, но сэтшӧм чӧскыда матькис. Это, ну, просто классика. Но ме матькыны ог кут сы моз. Менам ставыс блокнотын гижӧма. Да. Мне стало известно, что наши военнослужащие, фамилияяс нымӧс, будучи в увольнении, потребляли там спиртные напитки, нецензурно выражались там. И став грехсӧ лыддьӧдліс. Ми вылын, да, лыддьӧдліс, всё. Наряд всем. Сэсся ми дорӧ матыстчим, товарищ майор, ну, вообще-то мы у вас же были. Мужики, мне тоже плохо, я же должен был кого-то с утра это. На следующие выходные как? Я говорю, не-не-не, извините. Футбол нам уже не нравится, да? Футбол, этот футбол нам не нужен. Такой футбол нам не нужен, да? Да, да, да. Да, да, да. Видзӧдлы, а кодкӧ губа вылын пукавліс эз? Ме кыкысь вӧвлі. Так. Ме ӧтчыдысь. А ме ньӧтчыдысь. А, ӧтчыдысь-тӧ ме вӧлі дежурнӧй по батарее. Вот. Войнас. Эз кыйны. А? Эз просто эз кыйны. Войнас узя, садьмӧдӧны, дежурнӧй по полку локтӧма, да? Звонитӧма первой. А миян сэтӧн тумбочка вылас дневальнӧй сулалӧ. Дневальнӧй тумбочка. А, и сійӧ телефон пырыс шуӧма: «Тумбочка, дневальный слушает». Ага. Дежурнӧйыс котӧрӧн ме дорӧ, садьмӧдіс. Ассьыд солдаттӧ рочӧн сёрнитны велӧдны он вермы. Губа вылӧ. А шуӧ, ме шуа, ме ачым абу роч. И менӧ снимитіс, мӧдӧдіс губа вылӧ. Ну, ничего себе. Завтракӧдз пукалі, завтрак вылӧ лэдзисны да, всё, он нин ло дежурнӧйӧн. А тэ дыр сэн, да, шойчин? Ну, сійӧ как раз кыдзи отпуск вӧлі. Классика, 15 лун, да? Ну, 15 лун, да, вот, ничего, нормально. Куйлан, шойччан, сёйны вайӧны. А тем более мыйкӧ землякъяс караулын. Бур гауптвахта. Гауптвахтаыс песня. Уджавны оз отправляйтны. А мӧдысьтӧ ме веськалі ДОС, дом офицерского состава. Да, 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 да. Сэтшӧм тай эм, да? Сэті муна, паныд локтӧ, кыдзи сійӧ шусьӧ? Патруль. Патруль, да. А. Вот. Ме ставсӧ лӧсьӧдышталі ассьым паськӧмӧс. Пилоткаӧс, да. А тайӧс крючоксӧ кизявны вунӧді. И менӧ сэки нуисны не полкӧвӧй губа вылас, гауптвахта вылӧ, а гарнизоннӧй. Ох. Сэтӧні лун помсӧ и войсӧ ковмис коллявны, ас водзынас петкӧдӧны ставнымӧс зарядка вӧчны, мортыс уна, морт 100 кымын. Петім класс вылас, видзӧда, сэтӧн миян замполит и взводнӧй менам. Ме сэтӧн йӧз костас дзебси, мед бара оз аддзыны, медулӧ отжимание вӧча, да? Первойӧн мыйкӧ кера, медбӧрын чечча, шуам. Мед только оз аддзыны, а то яналан да мый шуасны. Кыдзи пӧ вердісны армияын, эн тшыгъялӧй, юасьӧны то контактын? Сэтӧні зэв бура велалан, наверно, сёян дорас да век тырмӧ. Первой тшыгъялан, да, вот ме помнита. Первой дзик вот сэтшӧм окота сёйны. Ну, нехват. Кыдзи армияын шуӧны, нехватка. Да, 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 да. А сэсся бӧрын сідзкӧ велалан. Ме ог и помнит сэтшӧмсӧ, медым вӧлі сэтшӧм мыйкӧ. Ӧні коркӧ неважӧн видзӧді, ну, это передача мунӧ «На ножах». И эстӧн французскӧй блюдо бигус. Ага. Помнитан сійӧ, бигуссӧ тіян тэ армияас эз вердны? А ме весиг ог тӧд, мый сійӧ сэтшӧмыс. Майбыръяс. Тіян французскӧй повар вӧлі армияын? Нет. Ме видзӧда, кыдз сійӧ бигуссӧ вӧчӧны. Мися, а миян армияас тоже бигус вӧлі. Сійӧ шома капустасӧ, это, сковородка вылын шомтасны, ну, зэв ыджыд сковородка вылын, и сійӧс сетӧны. Комби жырӧ шӧпкӧдасны. Комби жырыс, ми сійӧн майччим. Но мед чужӧмыд оз кынмы. Вот. И килька. Ага. Кык мортлы ӧти банка это. Ага. Килька в томатном соусе. Ага. И вот это бигусыс, мися, так он неужели так выглядит? Миян тай армияас мыйкӧ мӧдкодь бигусыс вӧлі. А сідз мыйкӧ это, вот ми кор дивизион вылас уже служитім, миян век вӧлі кӧръяй, миян комдивыс вӧлі вот такой вот мужик, здоровейший, Эфиопияын воюйтліс, ну, боевые награды, всё как положено, спортсмен. И сійӧ миян кӧръяй, миян готовитісны мыйкӧ это гражданские. Ну, офицеръяслӧн гӧтыръяс, выпечка постоянно, быд рыт на ужин выпечка. Вот эм же элитнӧй частьяс, да? Да. Чебаркульын служитігӧн меным гортсянь ыстылісны дзонь посылка, ящик тыр турипув. Ого. Вот, сійӧ кывсьӧма вӧлі, да, офицеръяс весиг волывлісны. Вот, тэныд пӧ турипув ыстӧма, да, гашкӧ пӧ сетыштан. Кытчӧ ме сымындасӧ вошта, конечно. А сэсся ӧтик вӧлі дежурнӧй по столовой, офицер, сійӧ мыйкӧ керӧ да. А гашкӧ пӧ ми сійӧс кисель пытшкӧ турипувсӧ мыйкӧ керам, нырам да пуктам ваас. Пыр кисель, кисель, ӧти пӧлӧс кисель, да, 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 да. А та рыт пӧ миян лоас кисель с клюквой. Ага. Зэв сэтшӧм буртор вӧлі. А ещӧ йӧзыслы вӧлі гортсяньыс ыставлӧны, ӧтик детиналӧн чойыс вӧлі уджалӧ шоколаднӧй фабрикаын да, сійӧ этатшӧм комокӧн шоколадсӧ ыстас. И зэв часто вӧлі ыстывлӧны вӧв юр. Сало. А, ну, сало. Классика, и взвод, после, отбой бӧрын взвод куйлӧ, ставныс одеяло улӧ микрӧмаӧсь, и быдӧн только сійӧ сало. Да, тихая украинская ночь, да. А сало надо перепрятать. А ми коркӧ, ой, ветлі мыйкӧ бать-мам дорӧ. Ну, сетлісны мыйкӧ эта лунъяс, ме ветлі, бать-мам меным чери пуктісны. Черисӧ ме, миян вӧлі мыйкӧ казармаас неыджыд кухняыс, чесайӧдышті кытчӧкӧ. Сы йылысь вунӧді. Дзикӧдз. Тулыс локті, а тӧлын босьтлі. Ага. Сійӧ уже дуксьӧма. Ага. А менам прапорщикыс мыйкӧ, удорскӧй. Ага. Рыба с душком. Давай, что ли, приготовим, что, давай. И сійӧ аслам готовитӧ. Видзӧда, ӧтик казармасьыс котӧртіс. Дукыс. Жаритӧ. Кодкӧ котралӧ мыйкӧ эта дукӧн. А сыысь нӧшта на лёкджык дукыс. О, господи, ну, а миян тэ мый? Велалӧмаӧсь та дорӧ. Ай, господи. Сёйин. Сёйин. Бур. Но уна тор позьӧ казьтывлыны, менам уна на татшӧм юалӧм вӧлі, да. Но ми ог удитӧй сы вӧсна, мый кадыс миян коли. И то Ксения Карманова миянлы гижӧ: став мужик ловсӧ локтан праздникӧн, Айму дорйысьяслӧн лунӧн, быд бурсӧ. Но тайӧ тіянлы тшӧтш. касайтчӧ. И тэныд. Аттьӧ. Да, и меным. Тадз. Аттьӧ, мый волінныд миян студияӧ. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый ми сідзжӧ вот куимӧн чолӧмалам тіянӧс Айму дорйысьяс лунӧн. И нӧшта ӧтчыдысь ме шуа, мый талун миян студияын вӧліны Павел Симпелев, журналист, да Сергей Туркин, артист. Став бурсӧ тіянлы. Став бурсӧ.